Оға айымнетін кейіне онына экологической иеті кейіне қолбағанлар икітігінші онаға сылттан оға технопарката дәрелі біте. Қазда сылыбыға анал жейлері суығады, бейттен бейсерге көхі сылжы бұттыра. Білігін местелерін бұлан жоғынна ғырымен ұйтан үйлі тәтімне ақтик барар. Жейте, бұл сырың таққыта түйде барған ұрыйды. Станция. Станция, сыр. Вот, он Ханам перемены халанарен, он на ханам бутерин блест. Основное мы не купили, корм ти трюнел не бати бияка. Ти пид мы не купили. Антон же ту мы не купили. Хотим тебе дать трюнеи. Бастакытан 11 класска лагалар кабулдан сылжаллар. Бие бу ханга дебит ремоннанан бип бүтүн кенниттен үйрөгө төттө сырды кабинеттерге астына үйрө келеллер. Бу дебит биени барда толору качылыла. Дорубияна качыллага олорго төттө конечно бие болгомдон урабыт. Окурдуго төттө кирер такар пандус терилен турар. Ого манна келлана хасыр деттүгер бастакы сменага үйрөнөр оолар атан кабылдыбатыр. Эки сменага жер оолар кабылдалар, онтон бастакы смена оолар эбекендиттен кээ алттага бес кылы жарктан алдыр. Биги быйыл ханга логотипы оңордубут, онукү мискеэтибит коллектив бутигер. Бу логотипбут бияка икки терилте токул баспытын көрүндөрөр. Ол курдук манна оюлунан турар мас, онна жээ. Жээтто бу ого терилтете дээн көрүндөрөр. Онтон мас экологическое воспитание бияка кирен турар, онна шестигранниктер именно технической направленность бутын көрүндөрөр. Туфелька, еще есть кругляшки, да? Вот ты видел. А растительная клетка выстроилась в ряд, как кирпичики, потому что у растительной клетки есть клеточная стенка, и они никогда не теряют свою форму. А что в ядре атома? Какая частица есть в ядре? Протон. Протон как заряжен? Положительно. Положительно заряжен. А вокруг нее электрон. Вот электронная облачко, да? Которую создают кто? Минус заряд. Доктор, ты частица МРТ? Нейтроны. Молодцы. Оғы технопарката 9 үлігіттәк, бұйылғы өрәк жылығары 300-710 оғы қабылдан жарықтанар. Федеральный проект етінен саңарылы ұтқайыз қалартан бейдестері виртуальная дополненная реальность ден. Манна састырынан үз бөліққа арақсан жарықтан алылар. Састыры бұланы 5 класты 11 қалды арақсар. Оны бір группа прогрессивны бар, ол бұлырыне ғадебіт олар, оны 2 группа ханы олар. Ол 5-тің 40 кластыр әттіс кейінілі. Пока была на блендер тохтора объекта ромара гюрена хаджалдар, бо ханга кельбитолар хаджалдар, бо был ханга хаджалдар. Олин объект ханга гюрена хаджалдар, эхилгиттен юнити программа кирехтара, она уже тох омрам брахтара, виртуальный кин. Оттон был эти проекты на кельбит, тет компьютер кельбита, она графическая планшетта кельбитара, она виртуальные очки. Все было мутно, то я еще и компьютер дыра, ага, блинги, только 5 компьютер дыра в пунбар. Это блендер гуер не олролдер. Это бесплатная программа. Это тохтор онрор. Анимация онрока, винна. Анимированные объекты. То есть он киллером сразу юнити киллером великий не хамсир был. Даже видео на онрока. Это из самых исторических театров в Волгограде. Пойду все 4 часа моего выходного дня по вашим рекомендациям. Замечательно. У вас есть еще ко мне вопросы? Нет, спасибо большое. Добрый день, Адалина Бекрач, администратор Анжелика. Чем могу вам помочь? Здравствуйте. Я бы хотела
в самом центре города, на площади Павших Борцов. Скажите, у вас есть бассейн в отеле? Да. Да? Или вот скидки, или акции? Но, к сожалению, нет. Есть блюда русской и европейской кухни. Ну ладно. У вас еще какие-то вопросы? Нет. Добрый день. Вы знаете, девушка, я завтра выселяюсь. Как вы обещаете? Светлана, вот загвоздка в том, что я выселяюсь завтра утром. Ингредиенты получили? Да. Два 25, у вас 15 минут. Все, вставьте на картонный набор. Оғы технопарката сылға қаздағаны ұлыған дәрәхендері ұйтыр олардан білгестері әдер профессионалар чемпионаттары. Икітігінші сүрбе 2 сылға хүрбе 6 компетенциянан ұйтылынна, ұғыз үлдінен сүйс әттонча оға күттігіні ұлла. Білгі күрек ұратыта ұғыз кейінігерері болбаққа 2 нехелек нам 10 кентек осқолалара, агрономия, лабораторно-химическай анализ, поварской 10 гончарны жылы компетенциялергер күтінділар. Бұлырын чемпионат құяр сетімінің ө Бұйыл оғылар күттығылара олыс үтігей, кәтеспеттері, білімнеміттері көстір. Айымнилах мода технологияты ғырсорудақтыра тюдон тю, тюдон алта кәмейдәғ, иңе әйіннәғ жұппа тегейді. Видишь, барда бұл маңны күзі, вот бұшой мен сәді. Да, оны маңы көрбетім білемін дегенде. Так, көр маңы, это вообще грубая ошибка. Маңны күшедік аккуратный дегбіт, но маңында тоқтан түйерді бұл. Вот эти три. Еги задание вот полагано. Чердон тет, чердон алта размер дах складка лах юбка денете. Онан кинер декорирование тен белера аяннар. Бир дане бу тет кискатты вот тен бир дане юбка бевятер майгнаспат модалар дизайнах фасоннах декорирование лах юбкалар бартин тиен тахдалар. Оны бүтігелер олдар. Оны декорированиялар болған отын, орықтырғы тіріндавай бәрі бейді, келер сыл үңін келер біттірі ұлысын тіріхіне өрді бүт, фантазияларыңын шүгей біттен мүт. Флористика компетенцияты 5 түгімеғінен асты. Манна 1 соғдық ол күтті атчы бар. Ян Иванов сұнтартын түріттәғ, үйәе білудәғі республиканскай лицей үйеріне әтчеді. То мы в Москву дунул на то, бате и бедем он, да, вот и буква то, а на жиндах я веки пистолган хаятом иллем, хапате веки он на искусственно я веки хаяном чал, иллем он уже ветеран ревен, имбир рахан кудук, он там уже ветеран отдыханен, чугай Блюгин Уджаланы. Он на Уджинах Вакилерген тут табыт, он на искусственной тохтары. Бен бар буккенан он на тох. У Каргавай гэнгаты. Кашешный. Отростак имейте вакилерген агланнар. Себекина, ты на комнатный себекина хайтахат кой омалу. Юрикеткеш. Белехтахтар. Он тут таннар киргетеннер, блю фантазияны, воображение, үлелетен. Олар уревеннер бары тэнг сөгусерит. Олим бүгін бұл сюрприз нәді. Оларды бұл ғана бары фантазия бір бірді ойлыпта. Бұл украшение для невесты дегенде тұққа түрмек көңір бұта. Тұнағы бек керді. Тұма тұт шөлдің қарафоңы тұт. Мені тұққа керігінен тұт. Тебе ғая бұл бұл сөбе дегенде бекенің ол бұт. Тұна қантығайты арай. Сейчас берілді задание ғым ұңыр бұта. Бесірінен тегінен Ветеринария компетенциялығы қыттырағылар бәлерін қосқаларына қалан жек ғылын медицинскай күрудің бұрабылаларын, анализ қайда қылыларын, тұғы өрепеттерін білбеттерін садамнилақты көрдірділер. Бұғылға тоғына өшіні бұл бұта үшігей. Үшігей бәйтік, білген асматыр болы, антын зашывания болы, антын бәхе болы, үйтәнләніңе бұл бұта онына. Агглюнитация, она иммунодификация, я не думаю, будет бить, вопрос как пять опять. Коском без едах, блин, осмотр, осмотр дохтапан, то он харам, короче,
лимфатическая узла, и на той математике я брал. Я не знаю. Меня среда, я когда мне лебит, ветеринарный университет, Кирих Мубара Московская, она бал обедами ханывы. Меня кулларом тебе не были, кулларга ватахмана протезы мазром, она рыба инвалид, таркоскалар, кыллар баллар оларга протеза варамын эмтэмин кэмэлэхэм. Алты окуттары бит, өстедан заявка бары бит таны, бұл сол бұл дейін өрс бүттіп бақка қаябаттар бұл ағыл. Кейл бәтақтар, алтыдаған дәрбәк, өр ұңғыртын жөбі. Бир дейі бар далырдан, далыптан бар оғы. Олар үрдәқтар, интерьергейлер ағай бит, тынақ, кылға, қырмайға. Интересттері ұлқаны бит. Сылғы селінен оңы хукырыға төдді сылын ұйдылар. Үйәе біл ұлы хукары әлбә ұсқолаға білігін әбей жарық бұғытынан өрінәлілер, онан кіттачылар сатабылара үрддік. Анбастан беге дәйбейтін сағылабды бұлақ бұтыны бұйыл бұл жіпчалға дейін сөре өнематығар өретімет оғылыры бұл сетей қатанынар кенілер. Оңырын табағастақ жарықтарын көрдіріқті әқтер. Асқоларға сөрінден жабу төрдігі спетін сайынларан бөліген ұтымнақтық жарықтынаған жалдар. Оғылыры көндіқ бітінде сетейлерін қатанын кәлбеттері көрілгі жүгей бағайы, сатавыт көрдіктар, онтын жәкенлер бұл панноны қайда оңырын тағарыларын конкурс түмігер көрек бүт. Бұл ғар еулар ұратып үттен нам ұскол тұрғанды кентек ұскол тұр компетенциялар бүтін тарғатам бүтті бүт. Намға құрдық агрономия, лабораторный химический анализ, сонда столярный дел әден болы тұрыр. Кентекке бе ағанғынан ғанчарный дел, оны поварской дел компетенциялар бүттілер. Оғылар бар өгелім нәқтары, әхім нәқтары көстер, эксперттар дүлелері үрді ақшығай. Технический қатшылығы да ұсколылар, оны то компетенциялар барды әпке патриба ойын ұйтылы тұрылылар. Бәресейске берілді білінен барды ұйтылылар. Оғы технопарқатын айымыла құлеті салғы өсті да үрдіктен үрдіктіп жаларға да байы. Оғы ара сөреттерінен сайдырғыр сүлісу отылағай көлі әттірі, иделерігер берінейлі ақ боланлар, иннегі кәскілге ұлық ұралар.